Bueno muchachos, acá estamos haciendo un poquito de ruta en la ruta provincial número 2, Formosa, Argentina. Una ruta que une la ciudad capital con la localidad de Mojón de Fierro, que está a 15 kilómetros más o menos de esa localidad. Así que salimos a hacer un poquito de ruta este Viernes Santo. Acá en la Sanela Secato y en la Yamaha FZ que uso para viajar. Le moví un poco a la Sanela en razón de que hace rato que no se ocupa, le falta ruta. Hay que carburarla un poquito también. Así que eso es lo que le quiero comentar. Acá hay un campo, propiedad privada. Acá se ve un poquito el paisaje verde acá de Formosa típico. Bueno muchachos, amigos del canal, les dejo. Espero que tengan una Semana Santa colmada de bendiciones y de mucha unión con la familia y prosperidad, más que nada, desde acá de Formosa. Un saludo para todos, bendiciones.